Kóa ko árape ñañemomandu'a ñane ñe'ẽ teete, ñane ñe'ẽ ypykue, ñane ñe'ẽ Paraguái. Toikove heta árape ñane korasõme, ñamoñe'ẽ ko'ẽ ko'ẽvére ha japurahéi, ñañe'ẽ, jahai, jajetavy'o ha ñañemongeta vy'a torypápe. Ñambovy'a ko ñane retã Paraguái oĩva América mbytetépe. Ñambovy'a ñane korasõ ha ñamosarambi ñane ñe'ẽ porãite opa rupi. Ijukýva heta mba'e. Ko ñane ñe'ẽ porãite toikove arete ko yvy ári. Rohayhu che Paraguái heta rohechaga'u mombyry guive ha upévare aju aiko ko'ápe. Heta chembovy'a, heta mba'e jajapo oñondivepa, ñamopu'ã ñande Paraguái jahayhu torypápe. Viva el Paraguay, viva el idioma guaraní, que viva por siempre en nuestros corazones. Rohayhu che Paraguái, jahayhu ñamopu'ã. Ko'ẽ ko'ẽrỹre. Heta mba'e porã. Aguyjete Paraguái. Aguyjete ñane ñe'ẽ teetépe. Ohai ha omoñe'ẽ peẽme g̃uarã óga guive Elba Caballero. Tapeĩ porãite aguyje.